Wel, ar fore di Mawrth fan hyn yn y sioe fawr y Gwartheg Godro sydd yn hawlio'r sylw ac i edrych ar y cystadlu bore yma. Dwi'n cael cwmni Cheryl Thomas a Phil Reid fan hyn ar faes y sioe. Bore da i chi'ch dau. Bore da i fan, ti'n iawn? Mae'n bore braf, dwi'n dda iawn. Siwr i chi'ch doi eddi de? Chi'n iawn? Na, reit. Bendigedig. Da iawn. Ac Cheryl Thomas, gynt o gellu gatrog, erbyn hyn wrth gwrs yn byw ar fferm Pentwyn Ior. Ie. Bwyd wedi newid cryn dipyn Cheryl sy'n sgwrsio ddiwetha fan hyn yn y sioe cwbl o flynydde yn ôl. Odi amser i bopeth yn y fe a mae'r amser yn dod, mae rhaid wneud y penderfyniad a symud mlaen de. Felly wedi gwerthu'r fiches odro? Dod lan 2 flynedd nôl nawr a gwerthon i'r ffarm mis Medi llynedd de. Ond dal yn gysylltiedig ar diwydiant? Odyn, mae Elwyn yn arwerthwr ar y mart yn Cyfyrddin, so mae fe llawn amser mynd i. Fi'n gweithio peth da'r vets yn Cyfyrddin a cadw digon bisi ond dim y stress sy'n dod â ffarm. Gweld eisiau'r godro? Fi sy'n helpu nôl ar y ffarm am rhyw 6 mis de lan mis Mai a ni'n joio wneud e, ond fi'n credu bod yr amser wedi dod nawr, mae peth eraill yn dod mewn i'r bywyd, so ie. Fel wydwch chi, amser i bopeth, Cheryl, yn dyfe? Ac Phil wedi nhw fferm Rhos y Gader yn agor Aberteifi. Fyddi di'n cytuno, dwi'n siŵr, amser i bopeth tithau wedi bod yn godro wrth gwrs. Biches o Gwartheg Ayrshire, ond erbyn yn cadw Gwartheg Beef. Yna beth o'n ddiddorol i gwrando, wedodd i Elwyn yn opsiynir. Ie, wel, allai gael wedi chi bod, sa'n siŵr beth ti'n na? Ti'n nabod Elwyn i gwrdd yn iawn? O, wedi di, mae fe fel cobyn, mae'n rhedeg straight away o'r lan. No comment. I ni'n mynd i gael bore diddorol da hwn heddi. Fi'n credu bod ni, odyn. Ond ni'n edrych ymlaen, boes fel ydych at y cystadlu. A cystadlu mynd i fod ym mhob un o'r brydiau Gwartheg Godro. Ac i ni yma heddi y bore yma te, gyda dosbarth cynta, y Gwartheg Brown Swiss. Ac yn beirniadu'r dosbarth yma, bore yma, mae da ni broten ifanc wedi dod lawr o Dumfriesshire, sef Mrs Jessica Loched o Cyd y Croft yn Dumfries. Tipyn o daith o'n i'n sgwrsio gwaith nawr. Maen nhw'n cadw 70 o Gwartheg Brown Swiss fyna yn Dumfries ac oedd hi'n sôn am rhinweddau ar fuwch, bod hi fuwch galed, Phil, yn gallu ymdopi gyda tywydd falle mwy garw na rhai o'r brydiau eraill fel yr Holstein. Mae'r Brown Swiss, mae wedi dod ymlaen yn y blynyddoedd diwetha yn dychryn, ti'n bod. Mae'n fuwch modern iawn, ti'n bod, smart, fel ti'n gwybod, mae'n lot glaf, A mae'r ansawdd y llath yn uchel hefyd yn dweud fat a protein. A mae corff cryf dych chi wedyn, plis baren ar y diwedd fel yn y fe. Yn union, ydy mae'n slabyn o fuwch, ond yr heffrod bach ifanc i ni'n gweld fan hyn, 2 heffer fach o dan 19 mis oed yw'r rhain wrth gwrs, yn dyfe. Ac y toi genetic sydd ar tair yma i gyd, yn 2 heffer fach drwysiadus. Be mae beirniad yn y dosbarthiadau cynnar mae'n chwilio am te pan mae'n dod i'r heffrod bach ifanc yma? Wel, ti'n moyn rhywbeth sy'n mynd i ddod yn fuwch modern, smart, a edrych ydy'r tair ma nawr, mae rhywbeth biti nhw, mae safon uchel yn nhw, mae cyfnau nhw yn deud, na, maen nhw'n, pwy sy'n cael gyntaf yna nawr? Hwna ti. Dwi'n mynd yn garden gyntaf, dwi'n mynd i rhif 79. Toi, mae mums yn angel. Fi yn dwlia'r enwau'r Gwartheg Godro yma. Mae'n special. Enwau neis yn nhw'n ond mae'r tair yn dair neis, maen nhw'n cerdded yn dda. A chi'n lle gweld mae potensial iddyn nhw, i ddod yn heffrod. Lot fwy o gystadlu i ddod wrth gwrs fel wedes i. Dyma un o'r dosbarthiadau cyntaf ynghylch y Gwartheg bore yma. Cyn ni'n cychwyn wrth gwrs gyda'r heffrod bach ifanc a fydd y Gwartheg mewn llath yn dod nawr yn hwyrach mlaen bore yma. Felly... Mae'r tinsels na neis. Oes, mae rhywbeth bach gwahanol. Odi. Trenu gath ei drydydd o'na i fel amai. Mae'n nadolig trwy'r flwyddyn yn yr Royal Welsh. Odi glei. A mwy o gystadlu fel wedes i felly i ddod fan hyn. Dewch nôl ato ni nes blaen de.